Katyāyana Suttapāṭho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭho akkharasayyato akkharapādayo 41. Tato dantā saḷā aṭṭha lahumatā 13, aññe dīghā sesā byañjanā vaggā pañca pañca somantā. Aṃ iti niggahitaṃ parasamaññappayoge pubbamaddhodiṭṭhamassaraṃ sarena viyojaye, na ye paraṃ yute, iti sandhikappe paṭhamo khandho. Sarāsare lobhaṃ vā paro assa rūpā kvaca savaṇṇaṃ rute dīghaṃ pubbo ca yame dantassādeso vamo dudantānaṃ sabboccanti 12 ca. Ivaṇṇo yaṃ nava eva tisari pubbo ca rasso, iti sandhikappe dutiyo khandho. Sarāpakatibyañjane sare kvaci dīghaṃ rassaṃ lobhañca tatrākāro parā dve bhāvoṭṭhāne vagge ghosā ghosānaṃ tatiyā paṭhamā, iti sandhikappe tatiyo khandho. Aṃ byañjane niggahitaṃ vaggantaṃ vā vagge eheyaṃ saye ca maṭṭhasare yavamaddanatararājāgamā kvaci o byañjane niggahitañca kvaci lobhaṃ byañjane ca paro vā saro byañjano ca visaññogo, iti sandhikappe catuttho khandho. Ghosare puṭṭhasāgamo kvaci pacchācanto rasso abho abhi ajjho adhi tena vā ivaṇṇe atisaccantassa kvaci paṭipatissa puṭṭhassu byañjane o avassa anupaṭiṭṭhānaṃ vuttayo gato, iti sandhikappe pañcamo khandho. Sandhisuttaṃ niṭṭhitaṃ. Jinavacanayuttaṃ hi liṅgañca nipacate, tato ca vibhatiyo siyo añño na hi sanaṃ samāhisanam samiṃsu, tathānuparodhena ālapane sikhasañño ivaṇṇuvaṇṇā jalā te iti khayāpo aghosāgamo sesaṃ sāsavekavacanesu ca eti māsmi tassā vā tato sassa sassāya ghorassaṃ no ca dvādito naṃ mahi amāpato smiṃ samānaṃ vā ādito o ca jalānamiyuvā sare vā yavakārā ca pasaññassa ca dhāvaseyosu ca avaṃ mahi ca avasu vā tato namaṃ paṭimhārute ca samāse osare ca tabbhiparitupapaṭe byañjane ca gonanaṃ mahi vā suhināsu ca aṅmo niggahitaṃ jalapehi saralopo mādesapaccayādimhi saralope tu pakati aghorassamekavacanayosvāpi ca nasismimanapuṃsakāni upādito naminnaṃ innaminnannantīhi saṅkhayāhi yosu katānikāralopesu dīghaṃ sunaṃ hisu ca pañcādinamattaṃ paṭisinimhi na tussanto yosu ca sabbassa vā aṃsesu simhi vā aggissini yosvakatarassojo vevosuro ca mātulādinamānattamikāle samāhismiṃnaṃ mahābhimahi vā natimehi katākārehi suhisvākāro ye sabbanāmānaṃ namahi ca atonena so so vā dīghorehi sabbayonīnamā ye samāsmiṃnaṃ vā āyacatutthekavacanassa tu tayoneva ca sabbanāmehi gato nādīnaṃ pato yā sakkato gassevā gate ca na amādito akatarassārato yavārapanassa vevo jalato sassa no vā gabbato ca yonaṃ lopo rato vokāro ca iti nāmakappe paṭhamo khandho. Amhassābhamaṃsavipattisasemayaṃ, yo hi paṭhame na tusanato, na tassa sevā āsimhi, aṃ napuṃsake avaṇṇacake totiṭṭhāsasmiṃ nāsu, naṃ mahitaṃ vā imassiddhamaṃsisu napuṃsake amussādhuṃ, iti bhūmanapuṃsakasaṅgayaṃ. Yo su dvinnaṃ dve ca ti catunnaṃ tisso catasso tayo cattāro tīṇi cattāri pañcādinamakāro rājasārañño rājino seraññaṃ, naṃ mahī vā na mahīraññā vā smiṃ mahīraññe rājini, tumhāmhākaṃ tayi mayi tvamahaṃ simhi ca tvamamase tuyhaṃ mayhañca taṃ mamaṃ mahi tvaṃ mamañca, na vā na mahī tayā mayā tumhassa tuvaṃ tvamaṃ mahi, padato dutiyā catutthī chaṭṭhī suvo no te mekavacanesu ca, na aṃ mahī vā tatiye ca bahuvacanesu vo no bhūmantassāsimhi amārapanekavacane samāse ca vibhāsā, yo svāno ānesmiṃ mahī vā ivibhatimhi ca susmimā vā unā mahī ca akammantassa ca, iti nāmakappe dutiyo khandho. Tumhāmehi nāmakaṃ vāyava paṭhamo sassaṃ sabbanāmakārate paṭhamo dvantathā vā nāññaṃ sabbanāmikaṃ bahubhihimhi ca sabbato naṃ saṃsānaṃ rājassa rājūsu naṃ hisu ca sabbasimhasevā animināmahī ca anapuṃsakassāyaṃ simhi amussāmosaṃ etatesaṃ to tassa vā na taṃ sabbattha sasmāsmiṃ saṃsāsavattaṃ imassaṭṭhassa ca sabbato kho khappatosmiṃ sānaṃ saṃsānetāhi smimāyayā manogaṇādhitosmiṃ nānāmiā sassacco ete samorope sassarevāgamo santasaṭṭhassa sobhe bhojanте simhi gacchantādīnaṃ na tassaṭṭho aṃ sesesu na tuva brahmatassakkarājādhito amānaṃ sayā ca yo na māno sakkato ca yo no samime brahmatokassa ca sakkantassino nānaṃ sesu arohimhi vā sunamaṃsu vā brahmato tusmiṃ ni uttaṃ sanāsu sattuppitādīnamāsismiṃ silopo ca aññesvārattaṃ vā naṃ mahī sattu na tañca ussasmiṃ salopo ca sakkamantatādīnañca tato yo namotu tato smiminā ārorasmikāre pitādīnamāsimhi tayā tayīnaṃ takāro tavattaṃ vā, iti nāmakappe tatiyo khandho. Attanto hismimanataṃ tatosmiṃ nissassano samānā jarato ca khappatosmiṃ yaṃ vā yo naṃ ninapuṃsakehi ato niccaṃ siṃ sesato lopaṃ khasipi sabbāsamāvuso pasakkhānipātātihi ca bhūmassaliṅgādīsu samāsesu aññamito pasaññato naṃ jato katarassa yo naṃ no smiṃ nikkissakave ca kuhiṃhaṃsu ca sesesu ca tarato tesu ca sabbassetassākāro vā tare niccaṃ eto tesu ca imassiddhantānihato tesu ca adhunā mahi ca etarahimhi iti yamato āpaccayo naṭṭhādito vā hi navanikaneyyananatuhi paṭibhikkhurājīkārantehi ini natusattamīkāre bhavato goto bhogetu akārapittādayantānamā jarapārasaṃ ākāro vā, iti nāmakappe catuttho khandho. Dvādayo vipattisaññāyo vacito pañcamayate taratthasattamiya sabbanāmehi sabbato dikkiṃsamhā vo hiṃhaṃ hiñcanaṃ tamhā ca imasmā hathā ca yato hiṃ kāle kiṃsapaññe kayakuhiṭṭhāthācanaṃ tamhāthāni ca imasmā rahidhunāthāni ca sabbassa sodhā mahi vā avaṇṇo ye lopañca vuṭṭhassajjo iyiṭṭhesu pasatthassa so ca antikassa nedho bārahassa sādho apasakaññuvānañca vantumantuvināñca lopo yavataṃ taranadākārānaṃ byañjanāni ca rayajakārattaṃ Ahaṃ tumhāna tu rājābrahmakāsakha sattupitādihi samānāva. Iti nāmakappe pañcamo khandho nāma suttaṃ niṭṭhitaṃ. Yasmā gateti bhayamāgate vā tathapādānaṃ dhātūnāmānāmupasakkayo khācīsvāpi ca rakkhaṇatthānamicchitaṃ yena vā dassanaṃ dūrantikaṭṭhakālahimmānatvā lopadisāyoga vibattārapayoga suddhapamodanahetu vividhapamāṇapubbayogabandhana guṇavacanapaṇhā kaṭṭhānadokākatūsu ca yassa dhātukāmo rocate dhārayate vā taṃ sampaṭṭhānaṃ sīlāgahānuddhāsapaṭṭhārapihakudhātūhisosu ya rādhikā pañcasūna anupatikkhina pubbakaṭṭhā rocanattha tadadhātumattharamattha maññānādharapāṇini gatayatthakammani āsīsattha sammutibhiyasattammayaddhesu ca yo dhāro tamokhāsaṃ yena vā kahirate taṃ karaṇaṃ yaṃ karoti taṃ kammaṃ yo karoti sa kattā yo kāreti sa hetu yassa vā pariggaho taṃ sāmi liṅgate paṭhamā ārapaṇe ca karaṇe tatiyā sahādhiyoge ca kattari ca hetavatthe ca sattammayatthe ca yenaṃ bhavikāro visesaṇe ca sampaṭṭhāne catutthī namo yogādisvāpi ca apādāne pañcamī karaṇatthe ca kammatthe dutiyā kālaṭṭhānamajjhantasaṃyoge dhammapavacanīyayutte datibuddhibujjhapaṭṭhahārakārasayādīnaṃ kārite vā sāmismiṃ chaṭṭhī okāse saṭṭhamī sāmisarādhipatidāyādasakhī paṭibhūpasūtakkusalehi ca niddhāraṇe ca anādare ca kvaci dutiyā chaṭṭhī namatthe tatiyā saṭṭhamīnañca chaṭṭhī ca dutiyā pañcamīnañca kammakaraṇanimittatthesu saṭṭhamī sampaṭṭhāne ca pañcamayathe ca kālabhāvesu ca upajjhāyādikīsaravacane maṇḍitussukesu tatiyā ca. Iti nāmakappe kārakakappo chaṭṭho khandho. Kāra